Escontra l'insomniu tamién dormía dalguna vez con mio ma. Escontra l'insomniu tamién dormía dalguna vez con mio ma. Yo miraba pa la paré ya ella pa la puerta, pa guardar tolos furacos del templu. A veces xirábame pa ella, tocába-y los rizos, per ahí salían los páxaros que-y contaban mentiras a la pena. Páxaros d'otru tiempu nel que yo nun morrí. Cuando nun podíamos dormir, facíamos migraciones a la cocina o al soníu de la curuxa monte arriba, al picu'l monte a rodiar las estrellas, metelas nun vasu de nocilla. Contábame cuentos garraos de la nuesa Xerezade, vieya ya coxa. Agora, de nueche, voi toucar los páxaros, hasta que pueda facelo colos güeyos zarraos. Ya voi dicite a ti, Xerezade, que ya siento la to pena tocando los rizos de mio ma. Las muyeres d'esta tierra tamos condenadas a llorar colos güeyos zarraos los domingos, abrazanos calladas de llunes a vienres. Raquel F. Menéndez, Bayouta, Salas, 1993.